Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче ыран 90-мӗш сезон пуҫланать. Кӑҫалтан культура учрежденийӗнче ача-пӑча театр студийӗ ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. Вӗренекенсемпе спектакльсем хатӗрлес тӗллевлӗ. Ҫавӑн пекех виҫӗ ҫӗнӗ постановка халӑх умне кӑларасшӑн. Тӗплӗнрех сюжетра. Ҫамрӑксен театрӗнче кашни сезонта тӗрлӗ ӑрушӑн кӑсӑк программа йӗркелеҫҫӗ. Аслӑ класра вӗренекенсем валли тӳрех темиҫе проект шутласа кӑларнӑ. Ачасем кунта ҫӗршыври паллӑ артистсем ирттерекен мастер-классене хутшӑнма пултарӗҫ. Театр ҫуртӗнче вара юсав иртӗ. Пысӑк залра ҫӗнӗ ларкӑчсемпе экран вырнаҫтарӗҫ. Унта Раҫҫейре ӳкернӗ фильмсене кӑтартӗҫ. Ҫак ӗҫсем валли ятарлӑ проекта хутшӑнса театр 9 миллион тенкӗ ҫӗнсе илнӗ. Парти проекчӗ ҫӗнӗ шкул пур вӗт-ха новая школа. Ҫан подпроекчӗ пур киношкола. Ҫак киношколӑна эпир хамӑрӑн алла илсе ҫакӑн пек тачӑ ҫыхӑну тӑвасшӑн шкул ачисемпеле. Вӗсене ҫак киношколӑра унта 89 кино фильмсем пулмалла ачасем валли вӑл пӗрремӗш классем валли, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш тата аслӑрах классем валли те пулмалла. Вӗсене кӑтартсассӑн вӗсене сӳтсе явмалла. Ҫавӑнпа вӑл паха. Эпир вӗт-ха халь театр спектакльсене ӗҫ пек тӑватпӑр. Кӑтартсассӑн сӳтсе яватпӑр. Мӗн каласшӑн пулнӑ-ха унпа автор тесе. Ку ӗнтӗ вӑл вӗрентӳ тата патриотизм пахалӑхне ӳстерес тесе тӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ театр, ҫамрӑксен театр пулнӑ май ҫак енрен, ҫак юхӑмран юлас темерӗмӗр. Ҫавӑн пекех Раҫҫейри ытти хуласенчи театр ушкӑнӗсем кунта килсе хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарӗҫ. Сӑмахран, раштавӑн иккӗмӗшӗнче тата тӑххӑрмӗшӗнче хӑнара Мускаври театр пулать. Екатеринбургри ӗҫтешӗсене те кӗтеҫҫӗ. Вӗсем «Бог ездит на велосипеде» постановка кӑтартӗҫ. Ҫӗнӗ сезонта Ҫеҫпӗл Мишши пирки спектакль хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Премьерӑна ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗ тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. Ку спектакль пирки тахҫанах шутланӑ. Эп халь ҫакӑнта 11 ҫул ӗҫлеп, 11 ҫул ҫан пирки калаҫатпӑр ӗнтӗ. Пьесине ҫыраканӗ Марина Корегина, лартаканӗ Борис Байрас Надимович пулать, пирӗн тӗп режиссер. Выляканӗсем ӗнтӗ вӑл пирӗн театрти артистсем. Ҫамрӑксен театрӗн 90-мӗш сезонӗ вара ыран, 18 сехет те 30 минутра, «Куккук куҫҫулӗ» спектакльпе пуҫланать. Ӑна лартаканӗсем ҫакӑн пек ушкӑн пулчӗ. Вӑл интернационаллӑ ушкӑн теп ӗнтӗ. Режиссерӗ Калмӑкран, пластик режиссерӗ Пушкӑртран, видеопе ӗҫлекенни Тутарстанран, театрта ӗҫлекеннисем Чӑвашран пулчӗҫ. Чӑнах та питӗ лайӑх спектакль пулса тухрӗ. Ҫӗнӗ сезонта ача-пӑчан юратнӑ юмахӗсене, Айболит тата 12 уйӑх спектакльсене сцена ҫине кӑларӗҫ. Ҫавӑн пекех шкулта вӗренекенсем валли ятарлӑ театр студийӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Унта 7-14 ҫулсенчи ачасем пултарулӑхне аталантарӗҫ. Вӗсемпе хатӗрленӗ постановкӑсене театр репертуарне кӗртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.